Cambridge Farm Nadroga rugby team would like to acknowledge the following sponsors. Cambridge Farm. Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited. Nadro Event Solution. KK's Hardware. Fiji Pine Limited. Tropic Wood Industry Limited. Flame Tree Developments Fiji. BLK. And Fossil Fiji for media coverage. Na loma na itukutuku e vei tu mai na Buraki, na wai ni vanua e volitaki tiko ena taucoko ni matavale ni sarasara, mai vei iratou na vakailesilesi, e 10 na dola, e dua na kena vokete. Me vakamalua tu ni noda sara tiko. mada. Toso cake na tolu. Solia tiko ni matai. Tini kina. Na mai dua na score rairai vinaka mai tabaka na timi ni Nadi. Toso cake na kena ki na 8. Na veicala na kena caqe, dei tiko ga na kai 8, spare tiko ni vakai. kena timi ni Nadroga, toso cake na 7, 15. Na timi ni Nadi. Na ka mai veimama na qito. Dei tiko na kai 15 Nadi, 7 na timi ni Nadi. Ooh, geez, am I late? Oh, a bit too soon, not November the 1st, but I want to see you. FMF Uprising Music Festival. I'm Daryl Tombleson, and I proudly present to you, courtesy of South Pacific Global Productions, our associate producers, I Do Events and Skits Productions, the most incredible beachfront party in Fiji for the last 10 years. Not forgetting fantastic local entertainers, national, and our surprise artists coming in from Australia. Doors open at 12 noon, got family activities then. Music kicks in from about 1 p.m. until 1 a.m. in the morning. I'm even gonna be a little bit crazy this year. I brought along a truck to give away. So have you not entered that text and win, courtesy of General Motors, you're gonna miss out on the opportunity to win up to $100,000 on the night in prizes with our 4x4 Jack's truck. We got music stalls, and you're lucky I'm not cooking tonight, by the way, or then. So the food's gonna be great. The drinks are icy cold. We've got all sorts of entertainers arriving. Tickets available at Ticketmax and at Uprising reception. So take care. We'll see you November 1st, FMF Uprising Music Festival, November. Here we go. The Cambridge Farm Nadroga rugby team would like to acknowledge the following sponsors. Cambridge Farm. Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited. Nadro Event Solution. KK's Hardware. Fiji Pine Limited. Tropic Wood Industry Limited. Flame Tree Developments Fiji. BLK. And Fossil Fiji for media coverage. Toso cake na 12, 22. Nadi. Au sa tauca tiko na veikidavaki ki na Nadi Rugby Union ena vuku ni nodaru yaco mai siga nikua ena vuku ni sasaka ni ikawalu ni wavoki. Sa veikidavaki tiko e valelevu i Narami, vua na turaga Tui Nawaka, na Vatulevu vua na turaga Tui Nadi. Ni da namaka tiko na qito ena 3 na kaloko, qo e sega ni qito rarawa, dua na qito bibi tiko vei ira na matatimi e rua, vakauasivi ni sa kawalu ni yavu wavoki. Otioti ga ni wavoki na macawa tu mai, na nodra saga tiko na timi ruarua qo, se wale ga qo, o ira kece na veitimi era tiko na sotasota ni Skipper me ra cabe ena sotasota ni quarter final. Na otioti ga ni wavoki na macawa tu mai, kena ibalebale na qito nikua vei Nadi kei Nadroga e sega ni qito rawa tu vei rau na timi e rua. Baleta erau na saga me dua vei rau me na qaqa nikua me ra ni vakadeitaki rau tiko ena sotasota ni quarter final ena vica na macawa ka tu mai. Vei keda na dau veitokoni, ni sa katakata na qito ena loma ni rara, sa tekivu buebue mai na yalomu. Tara tiko e dua na taba ni wai mo stand by taki iko tiko. Se bera ni dera, se ni concussion na dauqito, o concussion o iko ena levu ni osooso ni nomu vakasama. vei keda na noda veitokoni, dua tale mada na noda vakasasau levu vei ira na matanitu timi e rua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na qito Nadi, vinaka vakalevu Nadroga. Vinaka, vinaka kece ga.